Dongmukak long kamterona kumina long KSA Haroghat Regional Committee pen George Imprise kalong adai kawipin pen pran kedam nangatuma phan kachikim pon KSA Haroghat Regional Committee pen pater bisi kedam tang surini ra phuaningkan prini phai kretroxi arni pangthek tek atom council aba saphan tower rangkha dun pen basar lokaje thap akarbi aphan thangadai awipin pen kepathi dun era puthak patumi prini phai kretroxi arni gangsam por phai trok malom kachikimo asai kedeng pon Labang suka cikimo sa kiteng ponalong tikelangjun KCS jonalong kido marjong KCS unit atumta chirap chitodun alang litum melur me thik chikaidun si ingsamjin pen cikimo asai pachun pon tokmoka pen runong pila pen tikelangjun pen monirambe Karbi Daily News Haroghat Regional Committee lapeni tumlong nanga chirap dun marjong KCS unit pil bangso Charchim Brisegalong aputhak penilitum kachikimo asai dengpon longkam teron kumlina rumalo nasibini labangso aputhak letum kachikimo dam nangko kalam thegalalo 2005 eningkan elitum akhe phan nangkalangun e elitum hutur lo pangthek thek tum etum council abas ihum apran narmut pilap lo asoputha situm pini sikimo nang kolo elitum anok bepi etum aphan elitum akhe farmas nang chisong pi tangda lopot akhe elitum akhe farman selang litum apran kedam lopot elitum lasili tum lang litum aphan elitum nok bepi bu hokdam nang kolo lasipini litum labangso kachikimo dam nang ko alam mangalalo alang litum bhanjong silitum arnam hijume hang pi arnam aldom pipen arnam long padudun pe arnam pe mandun lo pelotang te ilitum karbiang long akhe penceng lo karbiang long arata tum kisung ke boy abang kalang litum sedami arnam arni nang man lo pelotang te ilitum labang so kisung long penang pajok dun thekpo la penang oldun nang cham dun thekpo busi ilitum labang so ning chet hebensi aning kanwang sedami Oktober 17 ani lo pelotang te alang litum aphana kaljong chomrong so an kepali dunia phan itum kachikimo asai bang kaning kanwang sambe dengpon lo thank you lana so bang so arni elitum akhe phansi nang target lo nang pang thek pensil itum akhe phansi akaprega khe tum la bang so bas nang ja thap do sta mehla tum bhat bang ke papho phe la pen pathi the elitum karbi khe aphan se la so hud bang ke nang pang thek pensi so lo tum bhan bang nang chinek pina holo pilo la pen elitum pinso tum han bang pachilo kaduk awe labangso abasi hum ke lituma khelo bang ke lituma khe tum bang ke pachilab lo inut anse reng dun chorlo labang ke asapso ni palialam ke thek pu ni pali ke chikrong dun selang li tame apran chepa jok dun lo asalang li bang chepa jok dun bangalang li tuma ko pail ke melo pusili tuma thada no po na sipini litum karbilo charlia song Haroghat Regional Committee pen ki pilgang tung bangalalo jela so la son thak akisung bang iprang ke bang with the je phansi kaduk awe tum hastame chuning rilo la pencherok tok donang po jong sila son thak along kapre long stame ki phu nang yang ring do pulotang te phu phe prang ma silitum kaduk awe stame ilart lo ilitum kaduk awe stame chisik ding na po la sinon bang ilitum karbiang long tame kisung apor lo akhe kapre tum ke goson ba silitum hanam pawit plung yima lason ke matha tum do nasil tum karbilo chalia song ahin ban ke pini la ason thot aning duk bangke arni bangke wan lemdet nang nelo la pen pini first lo last lo la son thak akisung bangke prang wang milu pusi arnam ang nustame tum khirjume chuhang lo kaldong